Tá sé go bhua ag an dealbhadór Liam O'Neill, píosaí adhmaid in os an ceanse a thógáil, agus saothar bhleathe ealaíne dhéanana asta. Tá sé plé lena cheart le tríocha bliana nos, agus ben Taispeántas a barcaní in Uisce ina cheiliúra ar na blianta fada atá caiteige mar cheardaí garmúil adhmaid. Go deimhin, tá sé chuna go príomh-dealbhadóirí adhmaid na hÉireann. An chané spéisiúla dá Taispeántas nar go creithú na saothí delta a bheits ar Taispeánt as na canálacha crán éagsúil a barcaní in Uisce a le go gcóir damáiste stirime, seaníis nó galar. Bhí sé m'intin go gaithí mé rud éigean speisialta a dhéanamh leis na crainn agus an sin de tháinig sé isteach go m'intin rudaí mór a bheith a muoifinn spéir a dhéanamh. Mar tá an dealbhadóireacht go léir úsáideas ar fud an tí, ar fud an teach, sa chistin salad balls agus rudaí mar sin agus rudaí beag sculptúracht a bheith úsáidathe mar decorations. Bhain Liam inspirad dá híthir as an timpeallacht i measc rudaí eile. Tá go leor rudaí nádúireach le feiceáil thug an inspirad dom i gcónaí na tlochaní agus na crán agus an tír mór himpeall an áit seo. Agus tá spéis agam sna lámhcearna go léir potadóireacht na rudaí mar sin agus na shapes atá an potadóireacht ón sépán agus ón tín agus tír eile. Tugann siad go léir inspirad dom. Anas go mbeadh chumas Liam na saothí allmhóra chruthú, thug sé déalt speisialta atá deadre ar arda. Tugann sé trúchan an píosa neamhchríochnaí seo a chrucha ar an deal. Chun píosa gon bhéid seo a chruthú, ní féidir leis an tarra tá mhaith bhaint amach le go ná uair leis déalta adhmaid. Chábhar sin, bhí ar teicnicí nua dealbhadóireachta a dhéanamh, agus sé an sás leabhara a phríomh-uirlis. Chomáis na saothar ealaíne is chuid thábhachtach nó na mílta balla saléad agus míosanna dhéantar 9 bliana. Díaltar rion díobhanna cheappa a gceardlann an spidéal. Cuireann go leor ort ástaf thar lear, mar hampla go dtí America agus Sasna. Agus freisin a dhearmán. Agus tá go leor daoine isteach a siopan seo géar brunta na sí le haid banis. So, bhíonn sé géirí rudaí bólnaí móra agus pleasures móra. Tá cáil idirnáisiúnta ar Liam agus tá fáil ar a chud saothar i mbailliúchan feibli agus i mbailliúchan phríomháideacha ar fud an domhan. Is léir go bhfuil annachrá aige don dealbhadóireacht le dealbhadóireacht agus bháilis béimechar a chud saothar ealaíne na blianta atá roin. Lísa Yahi, Nuach Tina G, an spidéal chun na Gaillimhe.